Magrasyang abak pu kekatamu ngan. Yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan da ring makatuki. Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Senny Mercado and family, Roger Arcewa and family, Felipe Maningas and Sosima Maningas, Architect Peter Abelard Sabado, Marwan and family, Chito Carewan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nel Mayalung and family, Liangco Macapagal family, Danilo Josefina Sarmiento and family, Patrick Maningas, Edison Joyce Ann Galoso and family. Manalangin tamu naman para king kapagnasan da ring makatuki. Janet Terado, Arnel Terado, Arginel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Josefina Sarmiento and family. For the health, safety, and special intentions of the doctors, employees, and patients of Pampanga Medical Specialist Hospital, Queen Merly de Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Euprosina Yumul and family, Jenica Galoso. Manalangin tamu naman para king malagwang kapaldanan dari Winston Chan, Doktora Agnes Salvador, Angelita Cochon, Mary Blaise Sampang, Architect Ted Narciso, Pedro Trinidad Jr., Josepina Guanlao, Baby Pantig, Zaina Lorin Hope Matitu, Mariluli, Renato Punsalan, Ernesto de Leon, Rico Sabado, Seth Malig. Para king donors and benefactors para king bulan ning Hunyo, Ella Gomez, Pasing Samia, Eloisa Peñaranda, Mario Juan and family, Dan and Josefina Sarmiento, Didi Soto Ermitaño. Yuli no sana king ligaya banua ring kapatad tamung meyangu na bie, Maria Luz Gintu, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Emiliano Macapagal, Manuel Esguerra, Maria Alfonso Macapagal. Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlindo Juan, Patria Antoinette Beltran, Dominador Nelia Macapagal, Jesus Corazon Palyasigi, Teofilo Pasencia Palyasigi, Marciana Francisco Sadsad, Christopher Careon, Pedro Liangco, Dimpna Bernarda Leonardo Macapagal, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Jose Timog Jr., Felix and Lourdes Pineda, Jose Sr. and Donata, Pedro Simbulan, Herminio Jr., Abel, Christopher Nicolas Careon, Emilardo Yalung, Ricardo Lising Sr., Euprosina Lising, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Kerubin Soto, Pablo and Adelaida Torres, Sotero and Rosita Datuin, Crescencia Rosario Sifa Nicdao, Elfidio Maningas, Faustina Talosa, Deogracias Ferrucion, Alberto Magtulis Sr., Victor Magtulis, Rosita Bayonyon, Solomon Bayonyon, Mariano Manansala, Ruben Carmona, kambe ring sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu. Magsaya ka, O balayan a pinili ning Ginu, a mitipun-tipun ngeni king banal nang lagyu. Salubungan ya't kalitanan, o meto sikluban. Magsaya ka, o balayan, a pinili ning Ginu, a mitipun-tipun ngeni king banal nang lagyu. Salubungan ya't kalitanan, o meto sikluban, purian ya't pasalamatan ing Ginu atyu busal tamu. Itamung kelilwa na, dalitanan taya ngan, uling lugud papakit na, e makanyan-kanyan, ding arpa at ding lira, isadya na la ngan, ketang dane masala, karin ya salubungan. Magsaya ka, o balayan, a pinili ning Ginu, a mitipun-tipun ngeni king banal nang lagyu. Salubungan ya't kalitanan, o meto sikluban, purian ya't pasalamatan ing Ginu atyu busal tamu. Pablasang ding amanu na, ustu la't makabaldugan, tuneng mayap a balita karing sablang lelangan, amanu ning kapasngawan para kekatamu ngan, amanu ning katutuan para king keyang kawan. Magsaya ka, o balayan, a pinili ning Ginu, a mitipun-tipun ngeni king banal nang lagyu. Salubungan ya't dalitanan, o meto sikluban, purian ya't pasalamatan ing Ginu atyu busal tamu. Purian ya't pasalamatan ing Ginu atyu busal tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Atyu tamu pu keng ka-11 a Domingo ning karaniwan a panaun king kalendaryu ning kekatamung liturgy. Sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Iyagkas tang miyagnanagnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ginung Dios, pagmulan ning e gana-ganang lugud a pepakit mu kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, nung makananu kang mapamakalulu karing tau, king keyalan dang akarapat. Matalik mu keng pekisanmetung keka, king alang kupas a kasunduan ning bie at lugud. Iyubug mu kami, anting metung a tune balayan a timawa nang Jesus a Anak mu. Gawan mu keng miyabe-yabe, ating masabal king balang metung, at bustan mung maging mabie na keng tanda ning mamu mung lugud at pamakidamayan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Miras la ding Israelita king disyerto ning Sinai, at migkampu la king lele ning bunduk ning Sinai. Minukyat ya king bunduk i Moises ban makikit king Dios. Minaus ya keya ing Ginu ibat king bunduk, at sinabi na keya ing sabian na karing Israelita ing anti kanini: Ikit yu nung nanu ing depat ku karing tau Ehipto, at nung makananu ra kayung dela keti, antimo nung makananu na lang darala ning agila karing bagyus na ring malitub na. At inuli ra kayu keti kanaku. Ngeni nung makiramdam kayu kanaku keti, at tupad king kanakung kasunduan, ikayu ring maging sarili kung balen. Kanaku ya ing mabilug a yatu, dapot ikayu mung bukud ding taung pinili ku. Ing balen a mitagulaling mung bukud kanaku, at sumuyu kanaku bilang pari. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Itamu ing balayan na ning tupa na ning keyang kawan. Itamu ing balayan na ning tupa na ning keyang kawan. Dalitan me ing Ginu, o meto yatu, king mitmung tula sabian ye, lumapit ka keka, kambe ring masayang dalit. Itamu ing balayan na ning tupa na ning keyang kawan. Itamu ing balayan na ning tupa na ning keyang kawan. Kilalanan yu king ing Ginu ya ing Dios, ya ing linalang kekatamu at bandi na katamu. Itamu ing balayan na at tupang papastulan na. Itamu ing balayan na ning tupa na ning keyang kawan. Itamu ing balayan na ning tupa na ning keyang kawan. Ing Ginu mayap ya, alang kayangganan ing lugud na, at tapat ya kapilan man. Itamu ing balayan na ning tupa na ning keyang kawan. Itamu ing balayan na ning tupa na ning keyang kawan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kanitang kasalukuyan tamung alang akarapat, king panaun a tildu na ning Dios, mete ya i Kristo para karing taung makasalanan. E mayan king ninuman ing paimate ya alang-alang king metung a taung makatuliran. Mekad para king metung a taung mayap ating bisang paisubu agyang king kamatayan. Dapot mete ya i Kristo para kekatamu kanitang makasalanan tamu pa. At iti patunayan na king kaluguran na katamu ning Dios. Anti na ning ngeni malapit ta na king Dios king kapamilatan ning kamatayan nang Kristo, e kasi lalu tamung asisiguru king ya iligtas na katamu king kasbu na ning Dios. Kanitang milabas meging kasalang na katamu ning Dios, dapot milapit tamu keya king kapamilatan ning kamatayan na ning keyang Anak. Ngening metanggap ta na king Dios, lalu tamung ayasahan ing miligtas tamu king kapamilatan ning bie nang Kristo. Aliwa mu yan, magsaya tamu king Dios king kapamilatan ning Ginu tamung Jesucristo, uling kapamilatan na meging kakaluguran na katamu ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya, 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 aleluya. Ing amanu ning Dios yang sulu, pabiasa na king dalan ning bie. Ing amanu ning Dios yang tukian, panmiras king kayarian. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, panakit nang Jesus karing kekaldan, kelunusan na la uling maliligalig la, at e ra balu ing daptan da. Anti la waring tupang alang pastul. Inya ngana karing alagad, dakal pin tutu ing palutan, dapot ditak la mu ring papalut. Uli na nita, ipanalangin yu king makibandi king palutan, king paralayang talapagobrang tumipun king keyang pupul. Inaus na lang Jesus mitipun arapan na ring 12 alagad, at pigkaluban na lang kayupayan makapanabi karing marok a espiritu at pakayap karing sablang sakit at kapanamdaman. Deti ila ring lagyu ra ding 12 apostol. Muna, i Simon, a mayayaus Pedro, i Andres, a kapatad na, i Santiago at i Juan, a kapatad na, ding anak nang Zebedeo, i Felipe at i Bartolome, i Tomas at i Mateo a talapanyigil buis, i Santiago a anak nang Alfeo at i Tadeo, i Simon a aktibista, at i Judas Iscariote, ing migtaksil kang Jesus. Tinubud na lang Jesus kambe ning panabilin nang anti kanini. E kayu lulub king teritoryu ring pagano, ni e kayu lulub king sasakupan ning Samaria, nune munta kayu karing tupa nang melili ning balen nang Israel. King pamaglakad yu, ipanaral yu king ing pamagari ning Dios malapit na. Pakayapan yu la ring masakit, pasublian yu lang mie ring mete, pakayapan yu la ring keleprosuan, panabi yu la ring demonyu. Alang bayad yung tinggap, inya alang bayad yu namang ipagkalub. Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. Atlu lang larawan o sitwasyun deng mayayakit keng ebanghelyung binasa tamu. Ing muna, kekaldan, maliligalig la, metung lang flock, keng amanung Ingles. Imagine yu la pu, neng piesta tamu keni, neng February 11, asnang karakal tau. Imagine yu, ala yung Birhen at alang misa. Pero asnang karakal a tau, e da balu nung nukar la munta. Makanyan la reng kekaldan a maliligalig, e ra balu ing daptan da. Ita ing sitwasyun. Neng minsan e tamu mu nang balu ing daptan tamu, o kaya atyu tamu ketang sitwasyun, maliligalig tamu. Metung yang realidad ita keng kekatamung bie. Neng minsan ing metung a pamilya mu naman magugulu ya. E da balu ing gawan da, o kaya mipate-pate la. Metung yang larawan ita a papakit na ning ebanghelyo. Ing kakaduang larawan, asikan. Ne pu? Balu taya ngan ing asikan. Ne? E na ka naman matudtud king asikan. Mananaman ka king asikan. Deng tatanam mu, sisesen mu la. Datang ing aldo, pupulan mu la. Asikan. Pero kening sitwasyun a binye na ning ebanghelyu, asnang karakal ing pupul. Ditak la reng magobra para mamupul. Nang malyari, baka masira ing pupul. O kaya mayalan silbi. Dakal a mangasanting keng bie tamu. Neng minsan e tala sasamantalanan ban gawan o pupulan. Ita ing kaduang sitwasyun. Ing katlung sitwasyun, yapin ing grupu da deng alagad na ning Ginu. 12. E la ngan megaral deni. Keraklan karela ordinaryu la, manasan la. Ating talapanyingil buis. Binggitan ne pang San Mateo, ing metung a magtaksil karela. In other words, grupu na la ning Ginu tang Jesucristo, pemalagyuan na la, dapot e la ngan masalese. Kailangan lang training. Kailangan lang pamagsane. O reng aliwang atlung sitwasyun. Anggang itamu pu, mayayaus tamu keng miyayaliwang propesyun, obra, o apostolado king Santa Iglesia, kailangan tamu ing pamagsane. Ngeni, karening atlung sitwasyun a reni, nang gewa na ning Ginu tang Jesucristo? Akikilala taya ing Ginu tamung Jesucristo kareng sitwasyun a nung nukarin makayarap ya. Makanyan mu naman itamu, akilala me ing metung a tau, patse binili me king metung a sitwasyun. Anya pung atyu ku king seminaryu, miyayaliwa lang activities deng bibie ku kareng seminarista. Neng kai mag-party kami. Ne pu. Neng kai dala ku keta king tahanan ng Mabuting Nazaret, ng Munting Nazaret, king orphan, karetang ating autism ampo pang masakit karin a taga-wheelchair la. Minsan dela ku la king metung a orphanage. O kaya neng minsan, alben ku lang mag-basketball. Aldo-aldo, atin lang schedule maglinis. Neng minsan lalawen ku la naman. O kaya, datang ing foundation day, family day, magsadya la para keng panyatang da reng pengari da. O kaya, mag-produce lang metung a drama, metung a play, at palabas de. Karening miyayaliwang sitwasyun a reni, akakit ku la ugali, lulto la pangatau. Akakit mu ing agyu dang gawan, akakit ku ing e da agyung gawan, akakit ku ing lilisyan dang gawan, akakit ku retang natural, akakit ku la naman detang kimut la mu potang datang ku. Keng pamag-aral da, akit mu la naman abilidad nung nanu la pangatau. Makanyan mu naman ing Ginu tang Jesucristo, karening atlung sitwasyun a reni, akit ne pangatau. Karing kekaldan, ayalang o maliligalig, alang direksyun, e da balu ing daptan da, nanung gewa na ning Ginu tamung Jesucristo? Melunus ya. Masanting nung e gana-gana organized, ne pu, keng metung a komunidad. Masanting neng minsan, balu tamu ngan ing gawan tamu. Pero neng magulu na, neng minsan buri tamung batingan o lakwan. Pero ing Ginu tamung Jesucristo, king libutad na ring taung alang balu, e da balu ing gawan da, mababalisa la, maliligalig la, pepakit yang compassion, lunus karing keldan. Inabaya na la, lingunan na la. Neng ating e masanting malilyari, e tamu tatakas. Pakit tamung lunus at masabal. Kakadwa, palutan, pupul, mangailangan pupul. So, mengumbira ya. Inaus na la deng alagad na. Ausan na katamu ning Ginu para makirake keng pamamupul ning kayapan at ning mayap a balita. Alilis ya, nune makirake mamupul. Minaus ya. King kakulangan da ring mamupul, menagkat ya. E na serilinan ing pamamupul. Menagkat ya. At ating mekibat dening disipulus a 12. Disipulus, e no pa pagkatiwalan, lakwan. Nung anya, ketang sitwasyun a ita, nang gewa na ning Ginu, memie yang instruction. Tiruanan na la deng pinili na. Tiruanan na lang keng pamaglakad yu, ing ipanaral yu, ing pamagari ning Dios. Pakayapan yu la ring masakit, pasublian yu lang mie ring mete, panabi yu la reng demonyu. Konkretu lang instruction ning Ginu a pagawa na kareng kayang alagad. Asahan na, nung agawa do reti, tunggal-tunggal o ditak-ditak, mabiasa la. Abalu da ing misyun a tingwanan da. Ipanalangin tamu pu kaniting misa, nung makananu tayang akikilala ing Ginu tamung Jesucristo kareng sitwasyun a nung nukarin makayarap ya. Itamu mu naman sana kareng miyayaliwang sitwasyun ning bie tamu. Apakiapusan taya ing Ginu tamung Jesucristo nung makananu nang arapan, nung makananu nang lilingunan ing miyayaliwang sitwasyun a daratang king bie. Talakad tamu pu ngeni at ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, ban kayabe na, makapakirame tamu karing tau, at apakayap ding sugat da king upaya ning Dios. Nga tamung manalangin, Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ulitan taya. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ginung Jesus, ipayabut mu karing pamuntuk ming pampulitika ing kamalayan a dakal la karing kalulu ning lipunan, ding alang tuknangan, ding takas karing sarili rang karinan, ding alang kapanintunan, ding pepaimburisan da ring karelang pengari at asawa, manalangin ta king Ginu. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ginung Jesus, balikdan mung mitmung lunus ding talasalpantaya mung alang pastul, ban manimuna karela, ding parokyang alang pari, o e sapat a pamaglingap, ding siralub at pastul a kulang na masabal, manalangin ta king Ginu. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ginung Jesus, ipayabut mung lawan mi lang mitmung lunus ding kayanakan a alang parasan o alang mamantabe, ding matuang malungkut king karelang pamagdili-dili, ding sirang pamilya, at ding miyabe-yabe king e matampang a pamiasawa, manalangin ta king Ginu. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Ginung Jesus, balikdan mung mitmung lunus ding kekaming komunidad. Pisan metung mu la, bustan mung tanggapan do ring migkamali, at matula rong lingapan ding sabla, manalangin ta king Ginu. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. Tanggapan no sana ning Dios ning kapasalamatan da ring pepamisa. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, katmuan mu kami king kekang pakalulu. O Jesus, mayap ming pastul, kapamilatan ding kekang alang bayad a kalam, meging tutu kang mayap kekami. Ipayabut mung ayapusan mi iting ganaka at kayapan karing sablang taung mangailangan. Panimunan mu kami, O Ginu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ginung Dios, kaniting tinape at alak, pagkaluban mu keng pamangan ning katawan at kaladua, ibayu na sana niting Eukaristia ing kekaming sikanan at layun iyatad ing kalusugan ding kaisipan at kaisipan mi at katawan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus na kami king kasalanan at kamatayan, inaus na kami king keyang ligaya, a ginawa kekami a metung a lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Numan karin papasyag mi ing mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalumduman, ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santos a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, matupad sana king kekang Santa Iglesia ing pamisan metung at kapayapan a ipawaga na niting Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk kayu pu saguli. Tinanggap tamu pung lamak ibat king San Isidro Parish, Bacolor, anyang yatad do rening larawan ning Santo Cristo ampo pang Birhen de los Remedios. Lamak la pu in cash, 213,000 la pu. So, deti mipamie la. At atin tamu pung piniling 50 mangailangan. Magumpisa pu bukas, 10 karela, midinan la kaybat na ning misa. So, ikabit la pu keng envelope. Cash la pung ibie, ila nang bahala nung nanung saluan dang house and lot karetang ibie tamu karela. Ne pu. Kesa keng pandinan ta lang, mag-repack kami pa, ila nang gumamit. Agkatan da kayu naman pung mamie lamak, nung bisa kayu in kind or in cash, keng Domingo, kaybat na ning alas 8 misa, yatad tala rening larawan king San Guillermo Bacolor, at iintriga tala keng kura paroko detang lamak a metipun keti king kekatamung shrine. Makanyan ya pung mipasa-pasa. Ila naman kanita, detang ibie tamu karelang lamak, pamie da la kareng pakakalulu king karelang parokya. Makanita ya pu. Happy Father's Day pu. Ngeni pu talakad la reng tatang. Panalangin tala balang salese. Den mu pung tatang, ne? Yan pung tatang. Ken na kayu mu pu, ba kanita, lumibut ku rin pu ta para bendisyunan da kayu. Den pung tatang, iduku yu reng buntuk yu. Manalangin tamu. Ibpa, pasalamatan da ka at pupurian, uling ika ing Ibpa mi, ika ing Tatang mi, Tatang kang mapamakalulu, mapaglugud, at mapagsabal. Aduan mi ing bendisyunan mu reting tatang, ban ing upayang king karelang pamibie-bie, pakit lang malunusan at pakalulu, lalung-lalu na karetang magkamali, pakit lang lugud kareng karelang pamilya, kareng karelang anak, kamag-anak, at miyayalibang tau. Ipanalangin mi mu naman deting tatang, tumubu la at dagul king pamagmasabal karing pamangailangan da ring aliwa, lalung-lalu na karing pakakalulu. Dinan mu pung sikanan, pamikakatawan at pamisip, ban ing upayang ataguyud da la ding karelang pamilya papunta keka at king kayarian mu karin banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu siklaud kayu ngan para king panalangin king Birhen ning Lourdes. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ning masakit, santungan ning makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Immaculate Mary, your praises we sing. You reign now in splendor with Jesus our King. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave Maria. Your glory proclaim. On earth we, your children, invoke your sweet name. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave Maria. We pray for the Church, our true mother on earth, and beg you to watch o'er the land of our birth. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave Maria. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. lang tuksuan, marok.